Pues para esta ocasión voy a realizar la fogata de estrella. Para este vamos a poner la yesca, o como yo no encontré yesca, pues vamos a poner pasto seco. Primero pues ya ponemos el pasto aquí. Ya si tenemos yesca, pues la yesca hasta abajo y encima el pastito. De ahí vamos a poner las rocas como un tipo forma de estrella, más o menos así. Ya que está así, vamos a poner la leña. Vamos a ponerla de la punta al centro. La otra igual, de la punta al centro. Y así vamos a poner todas. Al centro. Y por último, al centro. Una vez que ya las tenemos así más o menos en forma de estrella, pues ya se ocupa, no sé, para cocinar. Esto más que nada es para cuando quieres cocinar algo, pues ya aquí en el centro se mantiene el fuego y ya aquí se coloca tu pocillo o cualquier agua que quieras, cualquier cosa que quieras calentar, pues está perfecto para hacerlo. Aquí se coloca y pues ya poco a poco, ¿no? Y pues para apagarla, pues le podemos echar tierra para bajar la intensidad del fuego. Una vez que hayamos hecho eso, vamos a colocar la leña más al centro y ya de ahí le echamos le podemos echar agua. Ya de ahí pues verificarnos, no sé, que las rocas ya estén frías, retirarlas y pues todo lo que se quedó aquí, pues a lo mejor con una palita retirarla y pues ya nada más verificar que esté correcto digo que ya esté apagado el fuego. Y pues así es como se realiza.